Halo penonton, selamat ketemu kembali dengan si Mamang. Kali ini si Mamang akan unboxing dan review, akan membuka kotak pesanan si Mamang nih, atau gambaran sedikit apa nih yang si Mamang pesen dari sebuah toko online. Ini dia barangnya nih. Nah, ini harganya 99.000. Nah, langsung COD. Ini perusahaannya nih. Nah, bukan promosi lah, berbagi. Jadi kekhawatiran si Mamang saat ini sudah terjawab. Mengapa? Ini untuk membuktikan bahwa sebuah pesanan itu yang menjadi masalah adalah waktu menerima barang dan pembayaran. Baik, kita mulai saja dengan membuka pesanan ini. Si Mama memesan ya sebuah baterai ini seperti ini nih. Ini kan kapasitasnya hanya 500 mAh. Masih Mamang pesen nih dari sebuah toko online. Ini kita buka ya. Kita buka nih. Pesanannya kita buka. Kemasannya juga cukup rapi. Kokoh. Buka, kasih kresek. Wadahnya gede sekali ini. Ini si Mamang pesen baterai buat drone. Nah, ini nih, ini kemasannya nih. Oh, masih disegel, masih diisolasi ban. Kita buka ya. Nah, di sini nih. Kayak yang besar ya, dalam kecil. Dibungkus lagi dalamnya. Nah, ini nih barangnya. Ini juga dibungkus lagi. Nah, ini barangnya ya kecil. Nah, ini barangnya nih sama, tuh sama. Cuman di sini bedanya yang ini, nah ini 720 3,7 volt. Terus yang ini 500. Nah, yang ini 720 mAh. Nih, ini harganya nih. Nah, ini harganya nih. Udah berikut ongkos kirim COD. Begitu penonton. Ini sekedar berbagi dari si Mamang. Mudah-mudahan ini barangnya bagus nih. Kita coba ya. Kita coba. Nah, ini pesawatnya nih.
yang 750 720. Nah ini coba ke pesawat drone punya si Mamang nih. Nah satu soket ya udah masuk nih, kita coba aja sini. Nah udah nyala. Nah kita coba nih. Oh udah. Nah ini di samakan atau di setting. Coba ya. Oh ke depan, belakang. Begitu, sekedar berbagi. Nah ini nih, tuh berkedip karena ini udah dimatikan. Nah, berbagi. Nah ini nih, karena ini sudah rusak nih, jadi si Mamang beli yang 720. Coba lagi ya. Nah, jadi punya dua nih. Nah begitu penonton, penggemar YouTube dan penggemar drone. Ini sengaja si Mamang nih masih belajar, dikasih tali begitu. Unboxing baterai Li-ion gitu ya, LiPo. Nah, jenisnya jenis LiPo dari sebuah toko online. Lumayan sih, hanya 2 hari pesanan. Terima kasih, subscribe.